Twebwe turakora tugaplaninga, hama abantu bonyene nibo batanga amanota, twe dutanga amanota. Kuri Cedric, mwari mwafashe kugira ngo mufate abantu babiri muri catégorie, mubahereze ubushimwe bose, mubite umuririmbyi w'uwo mwaka? Hajya baca umugani mu kintu ngo ikibi n'akanwa, nuko botekereza bagatungana, ibitakoze ubu bizokorwa n'ubutaha. Byose nta muntu ntiwo bikorera rimwe ngo ucugirane uca ubishobora. Byoba byiza bashigikiye abariko barakora ibi bikorwa, kuko ugiye uvuga ariya, uvuga ari aya a, bituma uri guca intege n'abandi bantu bari bafise icyiyumviro cyo kuza gukora nk'ibikorwa twe turiko turakora. Urumva rero gucuza ngo ujya bijyakoze sivyo, we wakoze ibihe? Erekana icyo we wakoze nawe. Yes, bakunzi ba Nda TV, ndabaramukije nongera ndabamwiriwe nkuko bisanzwe. So ni Elma Love kuri micro, nyuma kamera muri kumwe na Dosi. Uno munsi rero ndabafitiye inkuru idasanzwe, nkuko mumaze iminsi muvyumva bicana cyane ko hirya no hino hari umuntu ariko aravugwa cyane nkuko mubizi, nawe se undi ni Cedric Nimpagarise. Yateguye ihiganwa twokwita yuko ari ihiganwa, ariko muri rusangi hari byinshi byihishe inyuma tukeneye kumenya. No munsi ni ryari AGS Award. No musanyi nashimye kumubazanira nkuko mwari mwarabintumye ati mutuzanire mutubarize utubazo dutandukanye kuno, ariko mbere ya byose katubanze tumuramuze. Cedric, turabaramukije. Ndabaramukije nanje. Yego, mumeze neza? Turashimira Uwiteka. Yego, Cedric Nimpagarise ni umu jeune entrepreneur ariko arakora neza, ariko arerekana ishusho ryiza ku Burundi mbere n'abarundi bose muri rusange. Twagomba imbere ya byose ko dushika ku kibazo nyezina catugendeye no munsi, dushaka tumenyeshe Cedric Nimpagarise ariko akora gute kugira ngo ibikorwa vyiwe vyo gutanga ama award bikomeze bigenda neza, kuko atera yisononora ku munsi ku munsi. Nkuko mubimbajije, turiko dukora ibishoboka byose kugira igikorwa cyacu kibandanye kiba kinini nkuko namwe mwavyiboneye, ama tubandanye dukora igikorwa c'isuku, igikorwa gihesha iteka igihugu cyacu, igikorwa kizobera akarorero n'urundi rwaruka. Ego, umwaka uheze harabaye igihiganwa nyene aho vyazanye amajambo menshi ku bantu, ariko mu nyuma aza n'iyindi shusho itandukanye. Cedric Nimpagarise, nashaka mwe no musi mbo résultat y'iki gikorwa c'ubushize, iki ca AGS Award cabaye le 27, kuri Cedric ibifise pourcentage ingana gute? Résultat yaronse hajyanye eske yoba bishimishije canke nishimishije? Twebwe turakora tugaplaninga, hama abantu bonyene nibo batanga amanota, twe dutanga amanota. Ego, ndibaza nkuko namwe niho mwari muri, muba mwarumvise ibyo bajyana bariya bagiye baravuga. Twebwe dukotwa n'abantu, abantu nibo baduha amanota, si twe twiha amanota. Ego. Ego, Cedric Nimpagarise, reka nze neza na neza mu kibazo rero nyezina, kuko nararavye feedback zo mu nyuma, abantu baragiye baravuga amajambo menshi atandukanye, aho bashingiye cyane cyane ku bushimwe bwagiye buratangwa. Ese mwishunze yugira ngo mutange ubushimwe ku bantu batandukanye, kuko hariho abakoze batigeze baronka ubushimwe, bakoze kuruta abandi bahawe ubushimwe? Ibyo twisunze, nibaze ko kiri agashimwe ko twatanze hajya, twarashoboye gusobanura ati naka tumuhaye kubera impamvu izi n'izi n'izi. Si ukuvuga yuko hari n'abandi batakoze, barakoze kandi abakoze ni benshi, ariko mu bushimwe buke twari dufise twashimye kugabangana mu ma catégories yose, mu bisata byose. N'ahandi hariho benshi bakoze, mugabo ntibashoboye kuronka bose, muga twatoye abakoze neza kurusha abandi. Ego, kuma award mpuzamakungu tumenyereye, turazi ko muri catégorie havamwo umwe, kuko haburana babiri hagatsinda umwe, ariko hariho catégorie twagiye dusanga abantu babiri bahawe ubushimwe. Twavuga nka catégorie y'umuririmbyi w'umwaka, twagiye gusanga habaronse Sat-B, haronka na Fizo. Ese iki kintu ku baririmbyi b'abarundi benshi barakivuze ko cyane, bavuga ko iki kintu ntikibaho. Kuri Cedric, mwari mwafashe kugira ngo mufate abantu babiri muri catégorie, mubahereze ubushimwe bose, mubite umuririmbyi w'umwaka? Eske muba muranyereka abo barabitegura kugira bavuge ati twebwe igihe twabitegura twabiteguye uko? Ni ukuvuga kira ntuzeya kira shirahamwe ryose cyangwa association yose iba ifite integuro yayo. Twebwe ntidutegura ibi bintu kugira duce inguvu umuririmbyi cyangwa tumare amazi umuririmbyi. Twe dukora iki gikorwa kugira dutere intege abariko barakora neza, sibyo? Eske hari amahiganwa wigeze ubona aba twabwiye ati uwatsinze iri higanwa n'uyu? Twebwe twakoze tuvuga ati tugiye gushimira abakoze neza umwaka wa 2020. Ntaho twigeze tuvuga ngo tuzoshimira umuntu umwe cyangwa babiri cyangwa batatu, oya. Kandi nongera nsaba yuko boturindira, ikintu cyose ni buhoro buhoro, tuzoduvuga. Kuvuga gutyo ni uburenganzira bwabo, kandi ni icyifuzo cyabo, kandi natwe iyo bavuze turabyakira, hanyuma tukabyiga, tukaraba icyo gukora. Mugabo si ukuvuga ngo ntaho byakabaye, byarabaye déjà, byarabaye, twarabikoze. Muga intego yacu yari kugira ne gushimira abo bantu. Ego, mu rungano rushasha turafise abaririmbyi benshi ba Berry Music, ba Oleg n'abandi benshi batandukanye, ariko mwahaye umuririmbyi umwe mu gihe mwari gushimira n'abandi, nkuko mwavuze ko mwashimira abakoze neza. Kubera iki mwisunze mutahaye intege bajya abantu kugira ngo barangize bakore ibintu n'ingoga, nabo bavuge ati narakoze, ndashimiwe? Nkuko nakikubwiye, ni mu bushimwe buke twari dufise twashoboye kugabangana n'abandi. Ego, ndashaka uno munsi ubwire abakunzi b'umuziki ndundi n'abakunzi ba Cedric Nimpagaritse bakurikiranye ibikorwa vyiwe, ubahumurize ku kuntu bariko barata amajambo menshi, bata amajambo menshi atari meza ku bushimwe bugenda butangwa, kuko bituma umuziki ndundi ugira ishusho imbi ku bantu. Ubahumurize kuri iki kintu bariko baravuga ati Cedric yakoze ibintu bitari vyo, yatunganije ibintu nabi, akajambo kamwe kanyuma ubashikiriza kugira ngo amajambo yose menshi aveho. Kajambo no bashikiriza nuko hajya baca umugani mu kintu ngo ikibi n'akanwa, nuko botekereza bagatungana, ibitakoze ubu bizokorwa n'ubutaha. Byose nta muntu niwo bikorera rimwe ngo ucubirane ucubishobora. Igikurikira ahubwo aho guta ururimi bavuga kujya na kuriya, byoba byiza bashigikiye abariko barakora ibi bikorwa, kuko ugiye uvuga ariya, uvuga ari aya a, bituma uri guca intege n'abandi bantu bari bafise icyiyumviro cyo kuza gukora nk'ibikorwa twe turiko turakora. Vyoba byiza hakaba kwa producer kugira n'abandi bashobore kuza gutunganya ibikorwa nk'ibi, tubikore turi benshi, ku buryo umuririmbyi cyangwa umukinyi azovuga ati uyu mwaka nzotana nimba ari award 5, nimba ari 10 zivuye ahantu hatandukanye. Biratanga iki? Biratanga inguvu. Urumva rero gucuza ngo ujya bijyakoze sivyo, we wakoze ibihe? Erekana icyo we wakoze nawe. Ego, akantu ka nyuma kugira ngo turangize, kuko ndazi ko umwanya wawe ni mutoyi cyane. Ndashaka kumenya Bface hari ijambo yavuze ari kuri podium muri kumwe iruhande, aravuga ati uno munsi mumpaye iki ndagishimye, ariko ubutaha muzompe aka envelope kugira ngo ninataha nereke abana ati ebana je nakoze ikintu. Kuri Cedric ikintu yoba ariko aragitegura kuri award izokurikira umwaka uza, canke bimeze gute? Nibaza tu d'abord batu no gushima, twige gushima. Niyo umuntu agwaye amazi yo kunywa rifo kugira nte rifo yo gushima. Twebwe mu byo twatanze mu buryo buke dufise, mugabo tubitanga bivuye he? Ku mutima. Reka gushima samahera, amafaranga urayarya agahera, mugabo hari ikintu bitwa ntibagirwa. Burya bushimwe twatanze n'ubushimwe ntibagirwa, hamwe n'umwuzukuru cyangwa umwuzukuzi avuga ati awe sogokuru cyangwa papa yararonse, yarakoze, arashimirwa. Nibaza ahubwo yuko twohamagarira n'abandi bantu bakaza kugirane, bakaza gukora ibikorwa nk'abijya kugira tubikore turi benshi, ibisata byose bishikirwe, kuko urana hari ibisata bitashikiriwe, uriko urabyumva. N'ikindi kintu noshobora gusaba nuko ntimuvuge ngo bajya mwarabahaye, bajya ntiwabahaye. Oya, twari dufise ubushimwe buke, muga n'abandi bazoshikirwa, ni buhoro buhoro, kuko ntiyari mizike yonyene nkuko mwabibonye. Byari bisata bishika ku 10 na bingahe, byari bisata bishika ku 13, 14 gutyo. Twari twagerageje, n'ubundi tuvuga yuko n'ubutaha tuzogena turaduga, tuzokora kurushirizaho twakoze uyu mwaka. Ego, mu kurangiza, ikintu natumwe n'abakunzi b'umuziki ndundi bagukurikirana, bashimiye ibikorwa wakoze, basavye ati dusabire Cedric Nimpagaritse ubutaha azodushirire site web yo kuvota, tuvote abo dushaka, abo tubona bakoze, hahabwe uwabikoreye kabisa, apana kuvuga ati nacaguye naka twe tuvote. Kuri Cedric ico kintu yo kibemerera canke ibi azoba nakora nkuko muri iyi system we asanzwe akoreramo? Naho bitunganywa na agence, mugabo turafise guha. Abenegihugu nabone ijambo ico bashikiriza. Nibaza yuko ico ciyumviro barakiduhaye, twe turagifashe, tugiye kugikorerako hanyuma vuba cyane gose, kuko murazi tuko tutunganya iyindi ya award ya 2021, tuzogira ico tubashikirije. Jewe nzokidefanda ico ciyumviro ciza bariko baragirane, bariko barashikana, na cyane cyane turabe yuko atazobamwo vyane byo guhakinga ku mbuga ngurukana bumenyi. Murazi yuko namwebwe ibyo bintu birihe, birabaho. Sawa, murakoze cyane rwose, Imana ibahezagire. Nongera nshimira abari baje kudushigikira ujya munsi, Imana ibahezagire. Ego Cedric, natwe turabashimiye cyane, mwakoze cyane. Yes, bakunzi ba Ndaha TV, nkuko mubibona yari Cedric Nimpagaritse twari turi kumwe imbere ya kamera za Ndaha TV. So yatuganiriye byinshi ku bijanye na award yagiye aratanga, aratubwira ku majambo menshi yagiye aravuga ati namwe nimukore mwerekane n'ivyo mukoze kugira ngo muze kunkritika ivyo nakoze. Je nakoze ivyo nshoboye, je nakoze ibijanye n'uburyo bw'iwanje kandi nakoze ibindi mu mutwe. So namwe rero kugira ngo munkritike, nimukore mwerekane n'ivyo mugura hama munkritike muko murakora ivy'iwanyu. So keep calm guys, keep calm kabisa. Je ntaco ntazobakora, mwe mwicare mutekereze gusa, mutekereze mu ndabe ivyo niko ndakora. Yari Elma Love comme d'habitude, mwarimu mwigisha, inyuma akaba nayo yari dossier mubande mukurikirana Elma Love. Ndabanda ndabarondera ubundi busutwa butandukanye n'ubwo mwari musanzwe mumenyereye ko nagomba ndabashimire ko mwibuke kugira subscribe, like, share na comment kuri Ndaha TV. Muzaba mukoze cyane, murakoze.